Tikah hin khalio chan i Kawlram a chin i kan zoh si ahcun Kawlram i kakoizi usi choh kha Buchu Smith Dun a si. Dutiya kakoizi usi choh kha Brigadier Saw Cia Du a si. Sitho choh kha Colonel Saw Don Ni a si. Cun Brigadier Chikhin, Colonel Saw Leda, Colonel Saw Aung Din, cun Colonel Saw Aung, Aung Sin timi pawl tampi an rak um. I Kawlram ah khan time pahnih um i Northern time hmu le Southern time hmu kha Kawl an si. Hi tikah hin Karen nih hin anmah an thazaang kha an rak i zum tuk. Lutlazi kan hmuh ka ah hin Kawl tazin paruk um, Karen tazin pathum um, Chin tazin pahnih um, cun Kachin tazin, Sian tazin pathum, cun Korkhat tazin pakhat. Independence kan hmuh ka ti mu. Khakha a rak si. Hi tuanbia hi keimah zong hlat ka duh caah Canal van kulh Indianapolis a rak tlawn lio ah khan suimilam pasarih chung bia kan i ruah. Ninga chungah suimilam pasarih kan i ruah. Hihi zeitindah zei ruangah dah Karen he nan i fonh ko lo, Kawl he nan tuk ko hna lo tiah ka ti tikah Karen pawl nih Laimi hi an kan nautat tuk ti, zei an kan rel lo ti. Anmah kha khi higher rank lawng te an si tikah Laimi kha zei in kan rel lo, anmah te khan kan tuah khawh, kan ti khawh timi kha an rak i zum tuk ti. Cu ruangah cun Laimi zong kha kan thin kan thinlung a fak ve ti. Khakha cu ruangah khan kan Lai ralkap pawl kha an rak palh lo. I Laimi nih hin innsing le long hi kan khammi si lo. Mah tonglung ne me timi Mandalay Minchiam Meithala khika ale Kawlram Central Burma vialte khi Chin Rifle 2 Colonel Lian Cin Zam i ukmi hna nih kha vialte kha an lak ṭhanmi si. Cucaah cun innsing zong hi kan khamh. Central Burma mah tunglung nei me Mandalay Minchian Mikthala area vialte zong khi a khamtu Laimi kan si caah hin hihi vai hi kan pa le pawl hi an rak palh lo tiah kan ruah ko lai. Karen pawl hi an i zum tuk. A kha lio i independent kan ngah ah khan Chin tatyin pathum a um i khaka i tatyin hmu te hna kha British train professional army an rak si. Lieutenant Colonel Hrang Ṭhio te, Bu Hmuji Dal Zakam te, Khen Zamhung te hna cu leilung tlun i a ṭha bikmi London, England i St. Hart sitek ka tuah an kaimi an si. Jump promotion an pek i independent ngah tikah Chin tatyin pawl tatyin huan rak simi kha si. Sitta pi ta tuk men si. Kha tikah annih nih cun Chin le Karen domi ti si loin union government le tapung khami domi tiah khakha an kalmi siah ka hmu pakhatnak ah. Pahnihnak ah KNDO kha an rak fall deuh. 1949 January ah Kaya ram ah Padawng tapung an thah. Kha tikah Tat Chin Battalion Tat Yin Hmu Duhbum Hmuji Lian Cin Zam he a phuai kha Tawngji in Karenni ram ah Kaya ram ah an kal. Kha kha KNDO nih a saing lo pi in an rak kah. Chin ralkap 29 an thi. 45 an kaih. Kha tikah Bumhuchuk Socha Du te U Nu te nih an lem i Chin kha 45 an kaihmi kha an rak chuah ṭhan. Kha tikah Buhmuji Hrang Ṭhio te ruah dan ah khan a Karen pawl nih hi Laimi zeihmanh ah an ka rel lo ti bantuk kha a um. Cun Pi Thawng Su ah titsa ngei ding an si. Professional army an si caah khami pahnih. Cun Buchuk Mya nih ca a ṭialmi cauk Thai Myanmar nesat kan um lio ah NLDLA nih kan chuahpiakmi um. Khami ah khan a ṭialmi cu Karen pawl kan palhmi cu Chin tat le Kachin tat kan lem lo. Kanmah le kanmah kha sang tuk kan i ruat i mitu Sia Za Peng nih a chim bantuk khan Siyung i kan tuah lo kha kan pelhnak si. Soba UG te midang dang Karen KNDO hruaitu hna kha ka chim i an duh lo te. Mah kha tamai nga kan hma yun mi si te. Cucaah cun kan Chin mi kha Karen an rak do. First Chin Battalion cu Lieutenant Colonel Hrang Ṭhio si Shihdan ah a thi mu. Mekthila tat in Mekthila tat chin kha a um Colonel Lian Cin Zam he ta si yame tin khi Karen nen in an lak ṭhan mi si. Cun Mawlamyaing a chi sai second Chin tinak kain tat yin Colonel Son Khopau khami nih khan Karen kha fak pin a tuk i kan Chinmi ralkap a thimi kha 177 an thi. 153 nih danya an ngah. 16 an tlau. Khati khan pisat hmuh tampi in Kawl ram khi an rak ketin mi si. Ka lawm.